Iziphumo zemvula emandla entshona koloni ziyabonakala. Abahlali baseSunflay bathe bevuka namhlanje babe benqanda amanzi engena endlini. Ezikhukhula zidale omkhulu umonakalo kulommandla de kwanyanzeleka ukuba abanye abantu bafudiselwe kwiholo ekufutshane apho, ngelixa abanye bekhethe ukuya kuhlala nezizalwane zabo besonqena ukushiya impahla zabo ngasemva. Kunzima kakhulu, aniphangeli yaye besandokwakha apha, ngoku kutshabalale yonke into. Andazi ukuba siza kuphinda sizifumane phezinye impahla. Umbutho wasekuhlaleni ubumanqada-nqada unceda abantu ubasa kwindawo eyomileyo. Lo mbutho uhlabe ikhwelo kwabasemagunyeni ukuba baphose umrhaji bangenelele. As we know, it's COVID. What is COVID? It's you must stay out of the water, you must stay out of the rain. But here the people is in the water. And I see no help except these people from the news that coming. And maybe through this platform, I will see, maybe we'll see some city officials here. Ukanti indawo eziliqela zamatyotyombe eFilipi, eKhayelitsha naseDanone nazo zichaphazelekile. Kusenjalo liyaqhuba iphulo lokukhangela umzimba wentombazanana nendoda abathe bemka nezikhukhula eAtlone. Iindadi zamapolisa zisemanqada-nqada zikhangela esisibini ngakumlambo iBlack River. The searches started as from where the child and men who tried to help her at Vegisgrel informal settlement fell in the water until Black River. Izanuse zemozulu zithi isezaqhuba lengqele iqhaqhazelisa amazinyo nekhatshwa yimvula emandla eKapa ngomso. Kuhlatywe ikhwelo ke eluntwini ukuba luhlale luvundlile.